Roedd dinas y Vatican yn Rhufain yn orlawn ar gyfer Angladd y Pab. Cafodd ei gynnal yn eglwys fwyaf byd, Basilica San Pedr. Bu farw'r Pab Ffransis ar ddydd Llun y Pasg yn 88 oed. Fe oedd yn arwen yr eglwys babyddol sy'n rhan o grefydd Cristnogaeth. Ar draws y byd, mae dros biliwn o babyddion. Mae miloedd o bobl yma. Y stryd a sgwar San Pedr yn orlawn ar Angladd newydd ddechrau, y canu emynau ambell weddi a'r naws yn tawelu. Rhai ar ei gwyliau o Gymru. Dyn ni ddim yn expectio hyn i ddigwydd. Oedden ni'n meddwl bod ni jyst yn mynd i ddod i Rhufain a gweld y Colosseum a pethau. A wedyn nath Pab farw ac oedden ni mewn syndod a wedyn dyma ni nawr. Oedden ni gweld yr arch yn dod yma ac pobl mewn lliwiau gwahanol fel y bishops a pethau. A fi'n siŵr bydde ti'n cofio hyn am byth. Beth wyt ti'n mynd i weid wrth dy ffrindiau pan bydde ti'n mynd nôl i'r ysgol? Byddai'n dweud bod pan nath y Pab farw o'n i yna digwydd bod pan o'n i ar wyliau. O ariannyn yn Ne America oedd y Pab Ffransis. Roedd e'n credu bod gofalu am yr amgylchedd yn bwysig, bod yn garedig i fewnfudwyr a heddwch. Roedd Ffransis wedi dewis cael ei gladdu mewn eglwys arall yn Rhufain. Cyn hir bydd pobl bwysig yn yr eglwys babyddol o'r enw Cardinalied yn dewis Pab newydd. Mae Mis Merian wedi bryd. Mae canu a dysgu yn digwydd yn y dosbarth yma yng nghwmni Côr Mynydd Mawr a Phlant Ysgol Gymraeg Gorslas. Mae ddiwrnod gwisgo dillad hwyl ac mae pawb mewn hwyliau da yn y sesiwn canu gyda'r côr meibion lleol. Oedd y côr yn arbennig, oedd hoffwn ni pan pryd oedd ni gallu canu gyda'r côr hefyd. Roedd pawb yn canu yn glir ac yn really hapus, oedd nhw'n arbennig. Oedd y arweinydd eisiau bod yn fel really canolbwyntio a oedd y côr eisiau bod yn fel canolbwyntio arno hi hefyd. Mae'r ymweliad yn rhan o ymdrech Corau Meibion Cymru i gyrraedd cynulleidfaoedd newydd ac i helpu pawb o bob oedran nabod a deall ei gilydd yn well. Fi'n credu bod fe'n rhoi profiad i'r ddoi ochr, felly mae'r plant yn cael profiad o weld fel mae côr yn gweithio, arwen, chwarae piano a chanu. A mae'r côr yn cael y profiad o gyfathrebu gyda'r plant a gorfod meddwl y bwyty falle sgiliau dawn y plant hefyd. Ac yn ysgol arbennig y Deri ym Mro Morgannwg, mae côr Cwmaber o ardal Senghennydd yn ymwelwyr poblogaidd. Dod â chymunedau at ei gilydd yw'r nod. Wrth uno cymunedau, mae'r canu yma hefyd yn gyfle arbennig i rannu profiad a hwyl.